Les enviamos un saludo cordial y les traemos las últimas noticias. Filtran supuestas fotos de Arturo Murillo en la cárcel federal de Miami, en Estados Unidos. Hace unas horas se ha difundido en las redes sociales algunas fotografías que presumiblemente serían de Arturo Murillo dentro de la cárcel allá en Miami. Las fotografías que ya circulan por muchas páginas en las redes sociales describen a un hombre de unos 55 a 60 años de edad con un semblante demacrado. Él mismo utiliza un barbijo para cubrir su rostro y delante de él podemos observar que existe dos botellas, uno aparentemente es de agua y el otro de un líquido desinfectante. Tratamos de verificar la autenticidad de las fotografías, sin embargo no se pudo verificar la autenticidad de los mismos, por lo que dejamos en su consideración si estas fotografías son reales o no con respecto a Arturo Murillo dentro de la cárcel de Miami. En ese contexto, hace unos días se describió el entorno carcelario en el cual está detenido actualmente Arturo Murillo en Estados Unidos. De la cárcel donde se encuentra Arturo Murillo. Este es el edificio, la cárcel donde está Arturo Murillo. Es el Centro Federal de Detenciones, FDC por sus siglas en inglés, de Miami. Miren, por favor, vamos a la anterior, vamos a la fotografía del edificio. Ese es el edificio que está en el centro de Miami. Está así, un edificio muy alto, con unos muros muy grandes. Este es el Centro Federal de Detenciones de Miami. Vamos por favor más adelante. Esta ya es una imagen del interior de esta cárcel. Fíjense por favor cómo son las celdas. Los reos tienen celdas en las cuales entra un prisionero o dos prisioneros, dependiendo del tipo de delito que hayan cometido. En esta prisión hay 1.054 reclusos entre hombres y mujeres, que por supuesto están separados. Seguimos revisando más imágenes. Esta es la cárcel, que tiene, por supuesto, un manual de vida para los reclusos. Por ejemplo, Arturo Murillo va a tener que levantarse a las 6 de la mañana todos los días y va a tener que acostarse a las 10 de la noche. Sí o sí, son las reglas de la cárcel. Tiene que levantarse a las 6 de la mañana, tiene que desayunar y cada reo limpia su celda. Luego hay un horario también en el cual los guardias, vamos cambiando las imágenes por favor, en el cual los guardias van a realizar las inspecciones de las carceletas, que eso es a las 7:30 de la mañana. Ahí están viendo ustedes reos de naranja. Hay 3 colores para los prisioneros en sus monos, en sus trajes, en las cárceles de Estados Unidos. Está el gris, está el naranja y está el rojo. Dependiendo del tipo de delito que hayan cometido, vamos a la foto anterior, por favor, estoy describiendo los trajes. Dependiendo del delito que hayan cometido, utilizan el color. Se sabe que Arturo Murillo utilizará el color naranja. Los que utilizan el rojo son los reos de máxima, los que tienen un delito más grave. Sigamos revisando las imágenes. Esta es, como les decía, a las 7:30 de la mañana los guardias van a las carceletas, así es como es el interior, a revisar las celdas. Esa es una fotografía reciente de la cárcel en la cual se les estaba anunciando a los detenidos que se prohibían por un tiempo las visitas por la situación del COVID. Ahí está, miren por favor cómo son las áreas comunes, cómo son los barrotes y cómo son las celdas. Bueno, a las 7:30 les decía yo, también les voy a ir contando esto. A las 7:30 los guardias realizan la inspección de las carceletas. Tienen 3 horas y media después, a las 10:30, ellos se preparan ya para el almuerzo, porque el almuerzo es a las 10:30, 11 cuando empiezan a comer. A las 1 de la tarde, los guardias cuentan a todos los reos. Ellos están en un área común y los cuentan a todos los reos. Y a las 15:45, los presos deben volver a sus celdas. Más adelante, a los 15 minutos después de volver a sus celdas, es que ellos deben ponerse de pie frente a sus barrotes para la inspección, porque hay una nueva inspección.
Como les decía, a las 7:30 de la mañana hay una inspección y luego, fíjense, en la tarde hay una segunda inspección y conteo. A las 5 de la tarde se sirve la cena. Después de la comida, tienen 4 horas y media para realizar diferentes actividades y para recreación. A las 10 menos cuarto de la noche, vuelven a sus habitaciones y a las 10 tienen el último conteo, o sea que tienen 3 revisiones. Uno que es a las 7:30, otro que es en la tarde a las 15:45 y otra que es a las 10 de la noche. Así va a ser la vida de Arturo Murillo, son las reglas de la cárcel donde está. Según la información que está en la misma página de esta cárcel, hay 13 duchas, por supuesto. La celda tiene inodoro y tiene un lavamano, pero las duchas son comunes y hay 13 duchas. Vamos a revisar un video. Vamos a revisar un video ahora de cómo son las celdas. Porque las cárceles federales en Estados Unidos, las prisiones, los centros federales de detención son similares. Vamos a ver, por favor, vamos a revisar cómo son las diferentes celdas. Bueno, enseguida les mostramos esto. Vamos a recordar en este momento cómo hablaba Arturo Murillo cuando estaba todavía como ministro. La labor del señor del CEL es llevar médicos, llevar pañitos, llevar guantes. No sean sinvergüenzas, trabajen. No estamos aquí para jugar, ni para hacer política. Y si el señor del CEL hace política, lo voy a hacer meter preso. Yo no estoy jugando. No estoy jugando. Que quede claro, tengo una orden expresa de la presidenta de salvar vidas. No de jugar con nadie. El que venga a jugar conmigo, gobernador, alcalde, diré, lo voy a meter preso. No estoy jugando. La presidenta me ha dado orden de meter preso hasta el ministro que no trabaja. Porque en este momento estamos en emergencia. Tenemos que salvar vidas. No estamos jugando. No estamos haciendo política. Entonces que quede claro, y llévenle ese mensaje, que le quede claro el mensaje al señor del CEL. Conmigo no va a jugar. Así hablaba Arturo Murillo cuando era ministro. Y vamos a mostrarles ahora, por favor, cómo son las celdas donde están los presos de las cárceles federales de Estados Unidos. 10 metros cuadrados. Las celdas de estas prisiones no rebasan los 10 metros cuadrados en total, aunque también hay algunas que apenas llegan a los 4 metros, donde únicamente tienen un incómodo lugar donde acostarse, un retrete o baño y un pequeño escritorio fijo. Y en algunas ocasiones cuentan con televisión en blanco y negro. Bueno, así como les decías, hay un estándar de las celdas. Vamos a mostrar la fotografía donde se ve la imagen, por favor, de las celdas. Todas son similares. Así son las cárceles federales en Estados Unidos, miren. Y es ahí donde tienen que estar los reos. En algunos están 2 prisioneros y en otras están 1 prisionero. ¿No? Y es ahí donde 3 veces al día también les hacen la revisión. Cada prisionero debe hacer la limpieza de su celda, ¿no? Suscríbete a mi canal para recibir más videos.